Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il gat. Nick il coiffeur. Jeu vess bugen schau tigliar ils cavels empau pli cuort. Jeu less era inaga ir tier il coiffeur. Jeu vess schi bugen nialas. Nialas? Battas! Jeu savess imaginar che Lupo vesess ora carin cun nialas. Gie, e ti, Brutus, savessas dar colur verda a tes cavels e far star si dretg els cun gel da cavels. Gel da cavels? Che caussas ei quei? Quei ei enzatgei che tacca, ch'ins sa metter els cavels e che fa che la frisura tegn. Spetga, jeu mon spert persuenter e lu muossel jeu a ti. Sesa sin la sutga, Brutus, jeu mettel in tic gel en tiu peil. Beh, quei toffa sgarscheivel! Ti eis il detg giavalet. Sas ti era far nialas en miu peil? Jeu hai viu che la mumma fa mintgaton nialas cun quei favugn. Jeu emprovel igl emprem vid la cheua. Duei jeu gidar? Ti savesses tener la cheua. Hmm, quei cheu ha nuota dau nialas. Dat ei buc in nuv per far vegnir pli cauld il favugn? Ah, cheu eis el. Tgei tuffa cheu da tala maniera? Cun la chiua da lupo che brigia savessen nus barsar ligiongias. La chiua da lupo arda. Uei, ussa vein nus giu cletg. O je, quei cheu vesa propi buca ora sco nialas. Figaro, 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 Figaro! Eis segirs che miu peil croda buc ora suenter che ti has mess si tut quei mel? Pervia da gel crodan ils cavels normalmein buc ora, auter che forsa tier certs gats. Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il gat.